Téléspectateurs de Savane TV, bonjour et bienvenue à ce flash d'information. Le président du Faso, le capitaine Ibrahim Traoré, prend désormais la tête de la Confédération des États du Sahel, AES, pour un mandat d'un an. Il a été désigné à l'issue de la deuxième session du Collège des chefs d'État de la conférence de la Confédération, dont les travaux se sont achevés hier mardi à Bamako, au Mali. En acceptant cette responsabilité, le capitaine Ibrahim Traoré a salué les efforts de son prédécesseur, le général d'armée Assimi Goïta, président du Mali, et exprimé son engagement total à poursuivre l'édification d'un espace sahélien souverain et prospère. Il a lancé un appel aux FDS, diplomates, acteurs du développement et population, les invitant à s'investir avec détermination pour faire de l'AES un cadre stable, solidaire et viable. Les activités de l'hôpital de référence de Pala ont été officiellement lancées ce matin à Bobo Dioulasso. Le président du Faso, le capitaine Ibrahim Traoré, a procédé à la coupure du ruban symbolisant la mise en service du centre hospitalier universitaire CHU de Pala. Le CHU de Pala est doté de 500 lits, de 90 salles de consultation, de 11 ascenseurs et d'un scanner de 80 barrettes. Pour l'ambassadeur de la République populaire de Chine, l'hôpital de Pala figure parmi les plus grands centres hospitaliers de référence du continent africain. À l'occasion de la célébration de Noël 2025, Monseigneur Prosper Kontiebo, archevêque métropolitain de Ouagadougou, exhorte les fidèles ainsi que toutes les personnes de bonne volonté à accueillir la lumière du Christ, symbole d'espérance et de paix. Dans un contexte marqué par des défis sécuritaires et sociaux, il appelle à davantage de solidarité, de dialogue et de fraternité. L'archevêque adresse par ailleurs ses vœux de joyeux Noël et de bonne année 2026 à l'ensemble du peuple burkinabé. Coupe d'Afrique des Nations de football Maroc 2025. Les étalons du Burkina affrontent la Guinée équatoriale aujourd'hui à 12h30, temps universel. D'autres rencontres sont également au programme de cette journée de CAN. Algérie contre Soudan à 15h, Côte d'Ivoire face au Mozambique à 17h30, puis Cameroun contre Gabon en clôture de la journée à 20h, temps universel. Un incendie s'est déclaré à l'aube du 23 décembre 2025 dans une habitation située au secteur 7 du quartier Gounguin, dans l'arrondissement 2 de Ouagadougou. La Brigade nationale des sapeurs-pompiers, BNSP, est rapidement intervenue pour maîtriser les flammes. Malgré leur intervention, le sinistre a coûté la vie à six personnes, quatre enfants âgés de 4 à 15 ans et deux adultes de 25 à 45 ans. Face à ce drame, la BNSP rappelle une fois de plus l'importance de la vigilance et du respect des consignes de sécurité incendie dans les habitations pour éviter de telles tragédies. Ce flash info est terminé. Merci de l'avoir suivi. Tout de suite, le flash en mooré avec Solange Sawadogo. Au revoir. Barka fãa ne yibeoogo tɩ a yam leoogo la sũ-noog ne tõnd tɩ d paame wakat kãngã d kiba koeesã a ne moor wakat pʋgẽ pipi d na n wilgi lame tɩ ya Burkina Faso tẽngã taoor soaba, capitaine Ibrahim Traoré, bãmb n lebge AES tẽmse b lagm n tar sul-kãsenga b sẽn boond tɩ Confédération des États du Sahel la b taoor sab wotone. B na n lʋɩa taoor mensã yʋʋm yɛng tõre ad yaa sẽn kẽede ne AES tẽmsã tigsga naoora yiib soaba sẽn maane Bamako, Mali tẽng n paga kolem zaamẽ wã la b kell n yãk wotone n lʋɩs taoore. Dɩl yaa bãmbe n kell n ledg ned ninga sẽn zã yʋʋm tõrã zĩiga sẽn yaa Mali tẽngã taoor soaba sẽn yaa général d'armée Assimi Goïta. Dɩl zĩigã pʋgẽ na yitga sẽn yaa général d'armée Assimi Goïta kell n dɩka b naamã tõogo n kõ wotone tɩ b na n kell n zã. Dɩl tẽngã taoor soab me wotone, Burkina Faso tẽngã taoor soaba, capitaine Ibrahim Traoré, bãmb me sẽn deege naamã tõoga wotone, b pegame n pʋʋse ned ninga sẽn zã yʋʋm tõra wotone sẽn yaa Mali tẽngã taoor soaba barka la pʋʋsba tɩ b nidga pãnga b modga hal sõma woto la b wilg tɩ bãmb me na n kell n kẽnga taoore ne tʋʋm ninga neda sẽn yẽbgã la maneg n kɩ kãng n paas wotone sẽn na n yɩlẽ tɩ Sahel la tẽmsã gill fãa woto la tɩ wilg tɩ bĩis tãmsã soosga fãa a yɩ babse sẽn na n kell n soog b mens wotone, babse sẽn na n kell n yidge n kẽng taoore. Y wakato tẽngã taoor soab sẽn dee naamã woto na n zã ya yʋʋm tõrã sẽn kell n zẽ koɛɛga n boole tẽn-gãanbã dãmba fãa, n boole neb ninsã sẽn kell yaa b ambassadɛr dãmba, consul dãmba, n boole neb nins fãa sẽn tʋmd b commercã wɛɛngẽ, baooba wɛɛngẽ, arzeg midg madg rãmba, nin-buiidã fãa sẽn tʋmd b tẽngã na yidg n kẽng taoorã wɛɛngẽ, tɩ b kẽes b toogo, kẽes b toog b me pãng sẽn tõe tɛka neb sũur fãa sẽn na n yɩl n tɩ AES soolmã gill fãa a yɩ babg sẽn na n kelle n gãan laafɩ, babg sẽn na n kell n yɩ gã taab n vɩɩmde, babg sẽn na n kell n yɩ taoos n ta sõng wotone tɩ nin-buiidã fãa wʋmdẽ la b yãte. Ad yaa yika yakr ka tɩ d sã n tõe yel woto tɩ tẽngã taoor soaba bãmb sẽn yi Mali wã, b sẽn wa n tĩim Burkina Faso ka ne yɛl sẽn gʋka be. Ad rũnã yibeoogã wotone b zĩnda Bobo Dioulasso n na n kelle n wã peenda wotone n kõ sore tɩ b na n pake pala logto yɩ kãsengã wotone. Yel tẽngã taoor soaba b sẽn kell n wã peendame yaa yẽ n kell n wilg tɩ kaset yaa vẽenega logto yikãngã wotone a pakame nin-buiidã fãagr yĩng wotone Burkina Faso kaane. Dɩ logto yikãngã wotone sẽn me n kul yĩngr wotone tam tɩ nebã gomda yella bilgrã ade li-gãasã ra tɩ wilg tɩ bãad dãmbã gãasa woto b sẽn boond tɩ li-rãmbã sõora taa bãmb kobs nuu n be be wotone. Dell zĩis wotone b sẽn deegd bãad dãmbã n get b yelle n bãngdba nins sẽn nan be nebã sẽn boond tɩ consultation zĩisi yẽ rota t'a bãmb pis wɛ wotone tɩ b sẽn boond b rãmb tɩ ascenseur sẽn yaa zẽkr n dʋʋgd yĩngr woto n sõngd nebã tɩ b kẽngd faa-faaga bãmb yaa b sẽn zẽk n ta piila yembr zĩigẽ wotone. Dell b wilgame tɩ d sã n na n tiki ne sã ne Chine tẽngã no-rɛɛs sẽn be Burkina Faso ka ra tɩ wilg tɩ b ambassadeur b yeelame tɩ sã ne Afrique zamaana pɔka ne ad log to yik kãseng ninga b sẽn me Burkina Faso tiki-taki bobo wã a taab tũusdame. Sẽn kẽ ne Noɛl la tigr wotone, bãngẽ tɩ mise yẽr maana koɛɛgame saam-biisi Noɛl lame sẽn yaa Zezi rogem tẽerã a yaa beoogo. Dɩlle Monseigneur Prosper Kontiebo sẽn yaa wagdg tigim katolik roogã ba wa bãmb kõ koɛɛ wotone. Dɩlla b kosa wẽnd tɩ b kell n gũ nebã fãa n taas ne laafɩ, la b kosame sẽn to yɩɩda tigim katolik tẽedbã fãa la neb nins fãa sẽn tõe n fãa tɩ b kell n modge n maan neer wa neer wotone. B kosame t'a Zeezi Krista sẽn na n doge vẽenem ning sẽn na n tãoose la vẽenem ning sẽn be a pʋgẽ wã a kelle n yɩ vẽenem sẽn na n kell n kõ tẽeb la saare tɩ tõnd tẽngã a na n paama laafɩ. Dɩla bãmb daabã fãa yaa kell n yɩ tẽeb la saare tɩ laafɩ na n gãnda tẽn-kãngã wotone. B yeelame tɩ wakat ning d sẽn be sɩ yaa yõ-koglga zu-loees wakat wotone wã n leb n yaa zu-loees buud toor-toor sẽn tar nin-buiidã n namsd wã. Bãmb kota nebã tɩ b maneg n yãdge la b kɩ-kãng n paas wotone, maneg n gã taab sõma tɩ gã taabã pãng meng yɩr sẽn looge. B gom ne n kõt n taaba n yẽsd n tɩ yẽsg sẽn be zĩig ning fãa yel-ba a ye pa sãamde. B paasa b ba-biirã, b saam-biirã, b gã taabã pãnga tɩ yẽ yõod n yɩɩda. Dɩl b keleng n kẽngã taoor wotone zẽ koɛɛgã n pʋʋs nebã fãa nib taabo, la b kell n bede n kos Wẽnde tɩ yʋʋm paal la sẽn zẽk n wat wotone wã a taas nin-buiidã fãa laafɩ la a wã ne sẽn be neere n kõ nebã fãa sẽn tɩ yɩɩda d zamaana. Bala wẽngem sãn-biisi Burkina Faso talon rãmba bãngẽ tɩ b tãooda rũndã raara woto yaa sẽn keel ne kãnna sẽn maanda zaman Marok wotone rũnã wã. Del Burkina Faso talon bal tõodbã bãmb na n teega ne Guinée Équatoriale na n yɩa rũnã wotone midi wã sẽn wat n looge minit 60. Dell yẽ soaba sẽn yãka toome sẽn keel ne kãnna wɛɛnengẽ balsa taab me n be tɩ Algérie bãmb ne Soudan bãmb na n teega taaba wĩnto wakata tãabã nasaar dãmb boond tɩ 15 heures. Tɩ Côte d'Ivoire bãmb tao ne Mozambique yẽ yaa 17h30 wakata nu wã wat n looge minit 60. Tɩ Cameroun ne bãmb ne Gabon me tee taab wotone bãmb neng wã na n yaa yʋngã wakata ne b sẽn boond tɩ 20 heures. D bas ne sũ-sãng koɛɛgame saam-biisi tɩ neb n maan kaalem wotone tũ ne bugum sababo bãngẽ tɩ yaa Burkina Faso ka ne tiki-taki wagdgo gʋng saka pʋga babg ning b sẽn boond tɩ secteur 7 wotone bɩ bãngẽ tɩ ya zak yɛng rãmb wotone la yella sẽn maana kibara me sẽn kell n yi wotone wã bãngẽ t'a pãa pĩirãmb yia t'a tao n zoe n wa n na n wa tʋm tʋʋmde la ne rẽ fãa b modgame la pa tõoge tɩ sãngã pa zẽk n ta b sẽn da pa rat bũn ninga wã ye. Bala neb sõor sẽn ta. bãmb b yoobe n maan kaalem. Koamba n zems yʋʋmã naas n tar n dɩbd yʋʋm 15. Koamba naase la sẽn maan kaalem woto nu wã, kãsem dãmb me sẽn ta yʋʋm 45 dɩbd 45, bãmb sẽn ta biibu la sẽn maan kaalmã. Yaa rɩ fãa n tõke nebã yoobe n maan kaalem yellã pʋgẽ. Dɩl kɩtame t'a pãag piig rãmba ra tudg sapeur pompier wã rãmba b kot neb fãa tɩ b yook b nin-neere maan gũusg zagsã pʋsẽ tɩ yɛl wʋsg tõe n yɩ sabaabo n wa ne wẽng woto ne sẽn mi wa tɩ wẽnem sɩsa t'a yoog ka tar pãnga t'a kokre ya toogo. Barkam sãn-biise kɩba y ning tõnd me sẽn da sogl n na n pʋɩ ne la woto d pʋʋsd la barka Wẽnna sõsgd laafɩ. Wẽnna leb n kod wakat sẽn wat.